Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амш еикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу зегь раҵкыс ихадоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын ақыҭа Ԥсырӡхи ақалақь Афон Ҿыци дырҭааит, анхацәа драцәажәеит. Аԥсны еиҿкаау алагер «Ахьышьҭра» иаҭааит анацәа рхеидкыла Аҟәатәи аҟәша. Ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ирабадырит, аҳамҭақәа рырҭеит. Лыхны ақыҭан аӡи арыжәтә хаақәеи рзауад «Кристалл» аартразы аусурақәа еилашуеит. Анкьатәи ачаи фабрика адгьыл ҵакыраҿы иҿыцу ари аинвестициатә проект анагӡара иуит Урыстәылатәи абанк ВТБ иаанашьҭуа ахарџь ала, алготтә кредит аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иҭнажьло аалыҵ иахыԥхьаӡалоуп ауараш, алимонадқәа, ачаи хьшәашәа, аӡыржәтәқәа. Аалыҵ ҭарҭәалоит хцәаҳәак рҿы. Мызкы иалагӡаны иалнаршалоит 300 тонна ауараш аҭыжьра. Усутә визитла Аԥсны иҟоу Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Назаров Гәылрыԥшь араион даҭааит. Араҟа дахәаԥшит аҿиара змоу аинвестициатә программа алазыргылара азгәаҭоу апроект «Галактика». Иазгәаҭоуп акосмос атематикала атуристтә комплекс зҵазкуа акоттеџьқәа рыргылара. Абри атәы аанацҳауеит араион ахадара апресс-маҵзура. Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза иаднакылеит Оренбургынтәи раԥхьатәи аҳаирплан. Аҟәеи Оренбурги ирыбжьоу арейс аилахәыра «Руслайн» аҳаирпланқәа роуп. Аҳаирпланқәа ԥырлоит мчыбжьык ахь знык цәыббра 3-нӡа. Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын ақыҭа Ԥсырӡхи ақалақь Афон Ҿыци дырҭааит. Анхацәа ирымоу ауадаҩрақәеи урҭ ргәы изхо азҵаарақәеи ирылацәажәеит. Ԥсырӡха ақыҭа Гәдоуҭа араион ахь иаҵанакуеит. Араҟа инхоит 1300-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аԥхынтәи аамҭазы имаҷымкәа аԥсшьаҩцәа ари ақыҭа иаҭаауеит, иара злабеиоу аҭыԥ ԥшӡарақәа рбаразы. Ҳәарада, егьырҭ ақыҭақәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы имаҷым иҟоу ауадаҩрақәа, аха зегь раԥхьа иҵарны иқәгылоу зҵаароуп аӡы азымхара. Аԥхынтәи аамҭазы ауааԥсыра аӡы ахьынтәырзаауа аӡыхьқәа реиҳара ҭабоит, анхацәа ӡыда иаанхоит. Аӡымҩангагақәа ртәы ҳҳәозар, иажәуп. Хәҭа-хәҭала рымч зықәхо рыԥсахуеит, аха шьаҭанкыла аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахразы ахарџь рацәа аҭахуп. Иара убас Ԥсырӡха ақыҭан ирымаӡам агәамсам злақәырго атехника, уаанӡа ирымаз ԥхасҭахеит. Убри аҟнытә, еизоу агәам ықәызго атехника Афонынтә ирзаауеит. Абраҟа иҳәатәуп, агәамсам ҽнак ахь знык ишықәырго, атехника азымхара иахҟьаны. Аӡынтәи аамҭазы агәамсам уиаҟара ирацәаӡам, аха акурорттә аамҭазы аконтейнерқәа ирласны иҭәуеит. Ирацәоуп иахьа араҟа ишьҭыхыз азҵаарақәа, урҭ рыбжьара иара убас Ԥсырӡха ақыҭа уалалаанӡа ареспубликатә мҩаду аҿы амҩатә ԥынгыла ашьҭаҵара. Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын анхацәа ргәы иҵхоз дазыӡырҩит, рызҵаарақәа жәпакы аҭак ҟаиҵеит. Инаҵшьны иазгәеиҭеит, араион иалшо зегь шыҟанаҵо иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбаразы, араион амч зқәымхо акы ыҟазар, ҳтәыла анапхгара аҟынӡа инаҳгоит, иҳәеит иара. Егьырҭ ақыҭақәа реиԥш, арагьы ихадоуны иҟоу амҩа, аӡымҩангага, алашара, убарҭ ҳрылацәажәеит. Ари ақыҭа азыҳәан ихадоу проблема аӡоуп. Ара аагара имаҷуп, ацәаҳәақәа еиҭашьақәыргылара ртәуп, скважина ыҟаӡам, убарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәеит. Нас агәамсам ақәгара атехника рҭахуп, ацәаӷәаразы атрактор рымаӡам. Ҳаргьы нас ари аҭагылазаашьа алҵшьа ҳаилибакааны, ҳаицхырааны, убарҭ аусқәа шымҩаԥаҳго ҳрылацәажәаратәы абра ҳааит, ҳарзыӡырҩит, ргәаанагара еилаҳкааит, ҳаԥхьаҟа нас арҭ азҵаарақәа аӡбара азыҳәан ҳагәҭакқәа иҵегьы ҳрылацәажәоит, инаҳгӡоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ас еиԥш аиԥылара иара убас имҩаԥысит Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Мышкала иуӡбо апроблем ыҟамзар ҟалап, иҟаҵо ахәҷы ҟаҵоуп, аха ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп, ҳҳәоу еибыҭаны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, ҳаицхырааны, ҳаивагыланы аус еицаҳуап ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьа иргыланы ҳара уажәы Гәдоуҭа араион проблемас иҳамоу агәамсам ақәгареи аӡымҩаԥгатә цәаҳәақәа реиҭашьақәыргылара, канализациа, апроект иалагӡаны амҽхак ырҭбааны инаӡоуп, абри аҵыхәтәантәи азҵаара иқәсыргылаз аканализациа, Аха иара Гәдоуҭагьы ус аусмҩаԥгақәа нагӡоуп, аха иара зегьы ахьеиднакыло аиҭашьақәыргылара мҩаԥгатәуп, головной ҳәа изышьҭоу арыцқьагатә наплакы ахыргылатәу. Уи аԥара нас иахәҭоу ҳарџь даара иаҳракуп, уи ареспублика амчалагьы аӡбара маҷк иуадаҩхоит. Убри аҟнынтә Аԥсны анапхгара есышықәса ҳазқәгәыӷуа инвестпрограмма ҳәа иҟоу убри иалагӡаны аӡбара азнеишьа рҽазыршәоит. Гәдоуҭа араион аҟны иҟаӡам агәамсҭа мкажьырҭа. Убри аҟнытә еизырго зегьы ахьырго Гагра иҟоу аполигон ашҟоуп. Атехника азхаӡом, иара убас уи атехника иақәтәоугьы разымхар ыҟоуп. Асҭамыр Аргәын иҳәеит, ааигәа араион ишаиуз агәамсам злақәырго амашьынақәа ҩба, иара убас иҵегьы ишазыԥшу. Абарҭ апроблемақәа зегьы шәаргьы ишышьҭышәхуа еилкааны сымоуп, аха ашьҭыхрадагьы иара аӡбашьагьы ҳадышәҳәалар, иҳаҵашәҳәар, убри бзиахон, нас ҳара џьара иаҳзеилымкаауа усгьы ыҟазар ҟалоит, шәгәаанагарагьы ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп, ну, иҵегьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа шәара излажәбо ала еилаҳкаар ҳҭахуп. Ахаҿсахьа ақалақьқәа иара Гәдоуҭоума, Афонума, иԥсахтәуп. Аргыларақәа уи бзиоуп, гәыӷрақәак ҳнаҭоит, ҳҭагылазаашьа еиӷьнартәоит ҳәа, аха ахаҿсахьа уи иаԥсахоит. Ирацәоуп ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа, урҭ рыбжьара ҳтәыла ахы аҵыхәа ирзеиԥшу апроблема арахә амҩаду ранылара, иара убас алақәа рхыԥхьаӡара иацлоит, иҟоуп аҩнқәа аӡырыжәтә ахьымнеиуа. Афон ҿыц иҟоу абылра аҽацәыхьчаратә хәҭа аҭыԥ ааннакылеит аӡхыҽҽа аганаҿы. Ишдыру еиԥш, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа зҭаауа ҭыԥуп. Убри аҟнытә, уахьынаҳәааҳәуа аҭыԥ маҷуп, еиҳаракгьы аԥхын. Уи ҳзыманшәалам, зны-зынла џьара амцакра ҟалеит ҳәа ианаҳзасуа, амашьынақәеи ауааԥсыреи ҳрылсны ҳнеиаанӡа аамҭа ҳцәагоит ҳәа азгәеиҭеит Саҭбеи Агрба. Уи ихадоу зҵаароуп, иҳәеит Асҭамыр Аргәын. Шәҭыԥ ахьыҟаз зегьы ирдыруан, иара убра аргыларақәа иҟарҵаз иабанӡаиашоу? Баша исымҳәаӡеит аханатә саналацәажәоз. Иҟаҳҵо ашьаҿақәа рызхәыцны иҟаҳҵароуп, уаҵәтәи амш ԥырхага ҳнаҭо иаҳнамҭо. Убасҟан убра аргылара шәаԥхьа иҟарымҵазҭгьы, иахьа шәҭагылазаашьа даҽакала иҟалон. Уа иахьатәи амш азыҳәан ишышәҭыԥым зегьы еилкааны иҳамоуп, ҳаргьы, нас, иахәҭаз ашәҟәқәа еизганы иҳашьҭит, даҽа ҭыԥк шәзалхтәуп, ишәзымариараны иара ҟамлааит, аха шәус анаҭаххо ирласны шәҭыҵра азыҳәан аус шәзыманшәаларахартә. Уи азҵаара ҳалахәаԥшуеит, иахәҭоуп. Ҳаизыӡырҩны, ҳажәҩахыр еибыҭаны аус ҳуроуп, азҵаарақәа зегьыҵәҟьа иахьа-уаҵәы иаҳзымыӡбаргьы, хәыҷы-хәыҷла иҳалшоит, иҳәеит Асҭамыр Аргәын. Ауадаҩрақәа иҳамоу аиҿкаашьа ҳазхәыцроуп. Аҳарџь иаҭаху аума, иара абыржә ҳазлацәажәоз аҵыхәтәантәи азҵаара азнеишьоума, иҟаҳҵо зегьы азакәан иадҳәалазароуп, нас ҽԥныҳәа ҳарымҭаратәы. Абарҭ ҳшьаҿақәа иҟаҳҵо алҵшәа аиуп ҳәа агәыӷра сымоуп, иҵегьы аимадара ҳабжьазароуп, азҵаарақәа егьа иуадаҩзар зегьы адкылара аҭахуп, азхәыцра аҭахуп, аӡбшьа, азнеишьа убригьы ҳалацәажәароуп еснагь. Аҵыхәтәаны, Гәдоуҭа араион ахада даҭааит Афон ҿыцтәи ақалақьтә хәышәтәырҭа иагу-иабзоу еиликаарц. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны еиҿкаау алагер ахьышьҭра иаҭааит анацәа рхеидкыла Аҟәатәи аҟәша. Ҭырқәтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа ирабадырит, аҳамҭақәа ранаршьеит. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Ҭырқәтәылантә иааз ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рзы Аԥсны еиҿкаау алагер ахьышьҭра иаҭааит анацәа рхеидкыла Аҟәатәи аҟәша. Аиԥылара мҩаԥысит аԥхарра ду аманы, ахәыҷқәа еиҭарҳәеит рџьынџь аҭаара ирнаҭаз ацәаныррақәа. Анацәа аҿар ирацәажәеит, дара Аԥсныҟа раара аҵак ду шамоу рҳәеит. Ҭырқәтәылантә иааз ахәыҷқәа убырҭ аиҳарак пату зрықәҳҵо убриоуп, избанзар, нас иҳмыцхрааз аӡәгьы дыҟаӡам, Нхыҵ Кавказынтәгьы ааит, арахьгьы ааит, аха арҭ нас дара абриаҟара иахан, иҟан ҳџьынџьуаа, абарҭ ҳара ҳџьынџь ҳахьчоит ҳәа иҟарҵаз, убри даараӡа, нас, ҳгәы шьҭнахуеит. Дара убарҭ аҷкәынцәа амала иҭахақәаз зегьы абри Аҟәатәи анацәа ҳхеидкыла аҿынтәи нас ҳаицны ҳцахьеит, нас аибашьцәагьы ҳацын, Закан Нанбеи, Фазлыбеи Аҩӡбеи ҳацны ҳцахьеит убрахь, абри Ҳанифеи Гош захьӡыз дахьынхоз убра ҳаҟан, уи дахьынхоз абри Каисари аганахь, аха убри аҩыза аҭыԥан, убри убрантә дыҟан, абра дааны иҽимшьыр ҟамлаӡои ҳҳәоит. Ҷыдала хшыҩзышьҭра рыҭан ахәыҷқәа, урҭ рзы анацәа аҳамҭақәа рзааргеит. Анаҩс имҩаԥысит ахәыҷқәеи дареи реиҿцәажәара, ачамгәыр адырҳәеит, аԥсуа шәахаақәагьы еицырҳәеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит ари аидеологиатә ҵакы змоу апроектқәа жәпакы нанагӡоижьҭеи. Урҭ инарылукаартә иҟоуп апроект «Ахьышьҭра». Ихацыркын 2018 шықәсазы. Апроект аԥхынра аԥсшьара мшқәа рхы иархәаны, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл дырбара, аҭыԥантәи ауааԥсыреи дареи реибабара ҵакыс иамоуп. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара уалацәажәозар, есышықәса иацымлозар иагхаӡом ҳәа азгәеиҭеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы азинтә ҟәша аиҳабы Аслан Сангәлиа. Ушьҭа мчыбжьык еиҳаны иҵуеит иара ихацыркуижьҭеи, 225-ҩык сынтәа иҳадаҳкыларан ҳаҟоуп ари апроект алахәылацәа. Рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Нхыҵ Кавказынтә иаауа ҳашьцәа, иара убас Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтә иаауеит ҳашьцәа, иара убас сынтәа раԥхьаӡа акәны Германиантәи ҳџьынџьуаагьы абри апроект иалахәхоит. Етапк аҟны нас 75-ҩык алахәылацәа ыҟоуп. Иахьа ахәылԥаз еиҿкааны иҳамоуп, дара еицҿыркааит ақәгыларақәа, абас аиҳабацәа аан иҟоуп. Нас иара апрограмматә инарҵауланы уажәы алшара сымаӡам азгәаҭара зегьы, аха иалкааны исҳәарц исҭаху убриоуп, ари амшқәа ирылагӡаны дара ирыман алшара, еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рҭаара, хыԥхьаӡара рацәала аиԥыларақәа мҩаԥаҳгеит, араионқәа рҿгьы ахаҵгылара ҳарҭеит, уи есышықәса ус иҳагӡам, иҳавагылоуп, акультуратә программақәа еиҿкааны, ҳџьынџьуаа алахәылацәа абри алагер зегьы ирыдыркылоит гәыблыла. Иаҳхысыз ашықәсазы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз адҵала сынтәа ари алагер аҭыԥантәи ахәыҷқәагьы алахәуп. Уи алшара рнаҭоит аибадырра, аибабара, аиҿҵаара. Дамеи Акшба, Заур Алиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион абжьаратә школқәа роушьҭымҭацәа рзы ахәылԥаз еиҿкаан. Традициала ишаԥу еиԥш, иара мҩаԥыргоит ақалақь агәаны. Аушьҭымҭацәа рыхәылԥаз амҩаԥысшьа ҳзеиҭеиҳәоит ҳкорреспондент Дамеи Акшба. Иахьа Очамчыра аушьҭымҭацәа рзын иҷыдоу мшуп. Урҭ рышьҭахьҟа инрыжьит 11 шықәса ашколтә ԥсҭазаара, уажәшьҭа аԥсҭазааратә мҩаду ианылоит. Аха уажәазын ргәы хыҭ-хыҭуа даараӡа иззыԥшу уи традициала есышықәса имҩаԥырго ахәылԥаз ауп. Я буду выходить, сдаю. Макьана агәра сызгом ашкол салгеит ҳәа. Сара саушьҭымҭоуп ҳәагьы макьана агәра сызгом, аха сара сҭалоит абаҩрҵәыратә факультет, аганахь, атренер иганахь ала. Сара салоуп аспорт, дзиудо и самбо, убри аганахь иацысҵар сҭахуп сыспорт дыррақәа. Зыхьӡ хара инаҩхьоу Тхаԥсаев ихьӡ зху Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә академиатә театр Аԥсны иаҭаараны иҟоуп. Нанҳәамза 23 инаркны 25-нӡа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы аԥсуа хәаԥшцәа акымкәа аспектакльцәа рзыԥшуп. Нанҳәамза 23 рзы ахәаԥшцәа идырбахоит адрама «Газдановы», 24 рзы «Демон», 25 рзы «Отелло». Адырра злаҟоу ала, абилеҭқәа уажәнатә Аԥсуа театр акассаҿы иҟоуп. Аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа иҟаз аӡыршәтә ахь иааиуаз афонтан аремонт ахь идәықәҵоуп. Уи аиҭашьақәыргыларазы аҟазарҭаҿы аусурақәа нап дыркуп. Ишалгалак, афонтан аҭыԥ ахь инагахоит. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Уажәы еилаҳкаап амш аҭагылазаашьа. Ахәаша, ԥхынгәы 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уаҵәы ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Ҽынла 27, 32, уахынла 18, 23 градус ишоурахоит, амшын ҵаҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара иашәымган.